Tere tulemast tagasi! On uus nädal ja on uue videoaeg. Täna siis teeme nii ülakere kui ka alakere ja teeme sulle boksilööke, teeme erinevaid harjutusi kehaga, keharaskusega. Sulle läheb vaja hantleid, sul läheb vaja boksikindeid, kui sul on, samuti ka hantlid, kui sul on, kasuta, kui ei ole, saad ka ilma teha. Ilmselt ka oleks hea treeningmatt, kui sul on all, ning mingisugune tool. Tool on ka vajalik nii-öelda ühe harjutuse läbiviimiseks. See võib olla ka mingisugune diivan, mida sa võid kasutada, nii et kuskilt tohistama midagi ei pea hakkama. Peasid sul on midagi kuskil kõrval, kuhu sa saad joosta, et harjutus ära teha. Kõik harjutused on üks minut ja neid on üsna palju järjest. Nii et proovi teha minimaalseid puhkuseid ja kogu aeg edasi minna. Nii kui minut saab läbi, kohe hüppad järgmise harjutuseni. Ja kui sa oled kava läbi teinud, siis ma soovitaks teha ühe korra veel, siis on ta maksimaalne. Nii et anna endast parim, ole kiire, tee minimaalseid pause ja tee kava kaks korda läbi. Näeme! Sa ilmselt arvasid, et pääsed soojendusest. Ei pääse. Palun tee hüppenööri või siis kohapeal hüppamisi minut aega, 10 korda järjest, mingisugust sellist kas kohapeal jooksu, hüppamisi, jumping jacks või hüppenöör võtta ligi ja pane minut käima, teed ära, puhkad paar sekundit, paned uuesti käima ja 10 raundi, siis sa oled valmis. Ilma soojenduseta proovi mitte sellesse kavasse hüpata. Tee soojendust, tunne ennast hästi ja siis jätka. Nii, sul on 4 osa, mis koosneb 4 ülesandest. Ma näitan sulle esimese osa ära, järjest harjutused, mida sa teed 1 minut. Kui sa vaatad ära, pane pausi peale, tee harjutus ära, pane uuesti käima. Kõigepealt leia endale diivan või tool. Sa hakkad istuma 1 jalaga tooli peale, tuled üles, vahetad jalga. 1 minut käib, paned endale kella käima, vahetad jalga, tuled üles. Jälle. Istud, lükkad kannast üles, tugevdad oma tuharilihast, sa tunned reit, see pingestub, see võtab sil alguses, võib-olla on ta tundub raskem, aga anna endast maksimum, proovi läbi kanna üles tõmmata. Lõpuks ei ole sul tooli vajagi enam, kui sa seda piisavalt harjutad, siis ei ole enam tooli vaja, siis saad täitsa alla minna. Lähed hel alla. Vahetad jala, op, 1 minut, saab läbi, krabad oma kindad, paned peale, paned aja käima ja teed vasak otse lööki, 1, parem otse 2, 1-2, vasak otse kõhtu, boom. Ehk siis, 1 üles, op, 2 üles, 1 alla, op, parem 2, vasak kohtu, vasak otse üles, parem otse, 2 korda ja vasak otse kõhtu. Ehk siis hop, pam, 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 kogu aeg järjest. Kui 1 minut sul käib, siis sa liigutad ennast ka kogu aeg järjepidevalt. Ei jää puhkama, vaid et sa kogu aeg liigutad, liigutad, liigutad. Kui sul on tehtud, viskad kindad maha, aeg sai läbi, paned aja uuesti ja hakkad siin minema alla. Pulseerud 1 korra, tuled üles, tugetad tuharilihased. Lähed jälle alla, teed väikse sellise pulseerumise, tuled jälle üles. Ehk siis hop, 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 hop. Hoian põlvi lahku, ma ei lase neil sisse poole vajuda. Ja samuti kui ma üles tulen, siis ma vajutan kandadest ennast üles. See sai läbi, 1 minut, lähed uuesti kinnast järele. Nii hakkab kogu aeg olema. 1 minut on sul mingisugust lihasetööd ja teine on kohe kindlad käes boksi liigutused. Nii, võta jälle oma sein ette, võid ka teha ilma seinata lihtsalt õhku. Teed siis mulle 1-2 üles, 1-2, 3 alla, 1-2, 3. Nüüd teed 3 üles, 1-2, 3 ja 2 alla. Nüüd teen jälle 2 üles ja 3 alla. Ehk siis ma vahetan. 1 kord ma teen nägu, 2 lööki ja kõht 3 lööki.
teine kord ma teen nägu kolm lööki ja kõht kaks lööki. Ja siit samamoodi. Lähed kogu aeg. Ilma, et jääksid pikalt oma pausi, ilma, et jääksid siia pikalt puhkama. Kogu aeg. Lähed edasi. Ja kogu aeg liigud, kuni üks minut saab täis. Võtad jälle kindlad maha. Ja liigud järgmise osa juurde. Järgmine osa läks nüüd käima. Sa lähed kõigepealt oma mati peale. Paned käed enda ette. Jalad jäävad taha. Kükitan taha. Tulen ette. Teen käte kõverduse alla. Jälle taha. Ette. Taha. Hop. Ette. Kui ma üles siit tulen, siis ma põlvi maha ei pane. Ma lihtsalt kükitan siia taha, võtan siit just kui hoogu. Hop, tulen ette. Jälle siit taha. Üks minut. Sai täis. Tuled kohe üles. Võtad, kui sul on hantlid, võtad need kätte või mingid raskused. Ja lähed siit järjest otse löögid. Kogu aeg lisad tempot. Lõpuks juba poole pealt hakka järjest kiiremini enda käsi liigutama. Edasi tagasi. Kuni üks minut saab täis. Paned hantlid maha. Nüüd lähed uuesti matile. Teed tavalise kätte kõverduse. Ja keerad ennast külje peale, just kui vaataksid üle õla ja tagasi. Hop. Ja keerad maha külje peale. Jälle. Kätte kõverdus. Keeran maha külje peale. Kätte kõverdus. Keeran maha külje peale. Jälle. Ja hop. Siis üks minut jälle läbi. Ja võtad nüüd viimasena uuesti hantlid kätte ja teed mulle vasak otse, upperit kaks, üks, kaks ja parem haak. Ehk siis vasak otse, üks, kaks ja parem haak. Hop, vasak otse, vasak parem upper, parem haak. Boom. Jälle, vasak otse, vasak parem upper, parem haak. Boom. Siis, kui tehtud, liigud edasi kolmanda osani. Kõikide nende osade vahel on sul ka minimaalsed pausid. Ehk siis vaata näiteks see video läbi ja siis saa aru, mis siin tees ootab. Ja siis saad juba järjest minuga koos minna, paned käima video, teed ära ja teed oma osa ära. Siis liigud järgmise osani, vaatad ruttu läbi, mis seal oli ja siis paned uuesti aja käima. Ehk siis oleks sul minimaalselt seda puhkusaega. Nii oleme jõudnud kolmanda osani, see on väga välja kutsu. Vähemalt minule oli. Üks minut järjest sa hüppad siit kükist üles. Kogu aeg, nii kui maha jõuad, juba lendad üles. Et sa ei jää siia ootama ja siis lõpuks tuled üles. Vaid nii kui jõuad, hop, juba viskad ennast üles sirgeks. Kogu aeg. Üks minut saab läbi, krabad kindad. Paned peale. Paned juba aja käima. Hop, teine ka. Ja läheb sukeldus vasakule paremale. Vasak, parem, vasak käsi, parem käsi kõhtu. Boom. Jälle vasakule, paremale, vasak üles, parem alla. Ehk siis sa sukeldud, just kui keegi teeks sulle lööki, ma sukeldun löögi alt läbi. Vasakule, paremale, teen üles ja teen alla ka. Otse löögi. Hop, ja paremale ka. Hop, boom, boom. Lähen uuesti. Hop, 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 hop. Ja kogu aeg teen, mingu aeg saab läbi. Viskan näed käest. Ja läheb uuesti hüppamise peale. Asetad välja ala ette. Välja astetega hüpped. Hop, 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 hop. Proovid jälgida mu tagumist jalga. Et see põlv läheks üsnagi maaligidele. Ja samamoodi, nii kui jõuad, kohe hüppad edasi, hüppad üles. Kogu aeg, boom, lähed siit. Ja väldi seda, et sa hüppaksid lihtsalt siit. See ei ole pooltki nii raske, kui sa ennast siia alla lased. Kõver asendist, põlv kõverdatud, kui sa siit nüüd ennast üles viskad. See on palju intensiivsem. Selle tegid ära minut. Paned uuesti aja käima. Viimane.
on sul slip ja otselöök kaks tükki. Slip, just kui keegi teeks mulle otselöögi mulle vastu. Slip, üks, kaks. Slip, üks, kaks. Slip, üks, kaks. Slip, üks, kaks. Slip, bam, bam. Boom, bam, bam. Boom, bam, bam. Hop, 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 hop. Kogu aeg, lähen edasi. Üks minut saab läbi. Siis liigumegi juba neljanda osani, mis on kava viimane osa. Ja siis saad ühe korra kava veel ette võtta. Ja viies osa. Kõigepealt tuled siia põrandale. Võid endale võtta pehmetuseks, aga otseselt selles ülesandes ei ole seda vaja. Oled siin plankasendis, hakkad vahetama. Paned kella käima ja tood põlve, randmeni ja üles küünanukini. Paned tagasi. Jälle randmeni, üles küünanukini, tõmba kõhu sisse. Jälle hop, hop, om, tagasi. Randmeni, üles, tagasi. Randmeni, üles, tagasi. Randmeni, üles, tagasi. Ja nii, järjest minut. Minut sai läbi, hüppad kohe üles. Võtad oma hantlid ja hakkad tegema alt, üles, appereid. Hingad välja, iga löögiga. Puus liigub, kand liigub. Selle jala kand, mille käsi lööb, liigub üles. Kogu aeg, minut, minut, pum, pum, läheb, edasi. Minut see läbi, viskad teed maha. Siis lähed uuesti pikali. Nüüd tood jalad siia algasendisse. Käärnu kõrval ma toon puusa üles ja keeran küljele. Keerasin küljele tagasi. Toon üles, keeran. Rahulikult. Tagasi. Toon nii üles. See puus oma nii-öelda alakere siin üles kui võimalik. Tugevda oma kõhulehaseid. Hoia neid tugevalt. Siin kiirustada ei ole vaja. Ja hinna jälle. Pigem tee rahulikult kui järjest kiirelt. Sest siis sa tead ja näed täpselt, kuidas oma ülesannet läbi viid. Nüüd üks minut see läbi. Ma jäängi liiga kauaks siia magama. Ära sina nii teed. Võtad uuesti hantlid kätte ja teed siis viienda osa viimase. Hantlid käes. Kaks haaki, kaks upperit. Pom, pom. Ei olnud. Mina ajasin sassi. Kaks haaki. Pom, pom. Ja neli kiiret otsa veeki. Üks, kaks, kolm, neli. Just nii. Võt. Vasak, parem. Üks, kaks, kolm, neli. Vasak, parem. Üks, kaks, kolm, neli. Ja pom, pom. Minut sai läbi. Paned hantlid maha. Võtad ka uuesti ette. Nüüd sa juba tead, mis sa tegid. Nüüd sa saad seda vähem vaadata videot. Ja seda vähem kulutatud aega nii-öelda ülevaatamisele, mis siin tees on. Vaid et nüüd sa saad juba veel kiiremini minna. You can do it, I know it. Ja tee läbi maksimum effortiga, anna endast parim ja jälgi oma hüppeid, jälgi oma põlvi. Ja muud ei olegi, muud ei kava kaks kord läbi ja nad teate, kuidas see läks.